Jou , jou tüübid , siin jälle Torom , teie lemmik Youtuber , kõige parem ka Eestis . ja noh , siin on siis minu uus Forti video . Tegelikult nagu see originaalintro oli tehtud live-eventi alguses , aga no mina ei saanud ise live-eventi sisse , nii et ma pidin vaatama Laserbeami striimi ja ma reaktisin sellele . aga no selle sissepanemine videosse läks liiga pikaks , nii et ma võib-olla teen sellega oma video , eraldi video . aga jah , igatahes siin on minu uus Forti video ja nautige . jah , sõda päris kõva aega , ma ei tea . Laserbeam sai sisse . kuhu? Okei, Fortsi. Why some it's exploded but I'm still here. Nah. Ei, Why is that so funny? ta kiub soolodesse praegu. All right, I am gonna Ei, do tässä on Fortsi, I'm actually. gonna I'll mute up real quick, but I am gonna talk about the thing Creamy was talking about. All right, no, what Creamy was talking about. Kyllä me saamme sisse. Kyllä me saamme sisse. Saammekin. Preparing. Ei ole. Ei ole, ei ole. Se loadib! Oh, Se siin kohta on loadib! ikka tagasi! Nad jätavad alles selle, naa! No. Ma arvan, et me saame ka mingi kõik. No, lähme tiltedisse, tilted, osse tilted. Ei, me lähme kohta, kus me ei saa surma. Meteorit. Lähme mingi frostis või midagi. Ritelro. Mis me ei tohi surma saada. Ritelro, Ritelro. Ei tohi surma saada. Ei... Riitilis on liiga suur võimalus surma saada. Aga ikkagi lähme Riitili. No proovime. Ma arvan, et praegu on vähem botte ka, jah. Ai, aga siin polegi põhimõtteliselt botte ju. Tuli liiga kriisi. Kuidas hau me saime mängu? Kõik saavad absoluutselt kõik. Hüppame välja. Oota, sorry, ma tegin ühte teist asja. Panin background neid kinni. Top 1 video Eestis. Oh, räägi korra. Jah. Okei. Ma panin background neid asju kinni, et ma FPS paremaks lähe. Ja minu maja läheb üks inimene vist. Ja minu majas on inimene. No, see on see, kuidas sinule ei pea. Reise promob oma epilist merchi praegu. Mul ei ole relva isegi. Tahad relva või? Oota, ma lähen vaatan, kas ma saan. Mul kõik lagab. Ma ei tea, kuidas sul on. Mul on siuke very good üle 100 FPS-i. Ma mõtlen, nagu lagab selles mõttes neti probleemidega. Ei, mul seda ei ole. Mul siuke skill issue't ei ole. Ma ei tähendada. Ah, mind lastakse. Toh, ma tulen. Tüüp on tässä spotti jo. Easy kläppä. Pigem. Mul ei ole vaja tegelikult, ma võtan ikka. Minu loots. Juhu, kui kaugel sa oled? Ma lasen SMG-ga ühte tüüpi ära mäga kaugelt. Mul on see lapisest. Ja mul oli ralli, ta on reaalselt pikaksiga üks HP. OG Fort on ikka tagasi. See on see Mousel skin. Joo, ta oligi on see. Joo! Oh! Ah,
mises sa varastad ära, jah? Dude, chill out! Mul läheb seda... No, okei. Okay. Kui sa väga tahad, min anda sulle selle. Ei, pole vaja. Sest ma olen higi selle relvaga. Nii, selle mängu me võidame, selle mängu võidame. Oh, ma sooviks sniperit. No imagine me võidame. Ma saad kur kaitsta mind, ma panen background asju kinni. Ma näen venda. Mis see Parsec on? Üks app? Ma võin selle kinni panna, on ju. Mis küll, jah. Okei, okay, mul on kõik ebaväärit tagant kinni. Ja mul läks FPS harvema tänu sellele. Ei, no või, ma just leidsin selle maast lihtsalt. See oli seal majas või? Et kui sa... Haudid ei missi. Kui sa nagu SMG-d ei ka kasuta, siis you know what to do. Ikka kasuta. Ei no, see ruud mul sobib. Lega Drum Shotgun, Epic Minigun. Mulle juba meeldib see mäng. Aga ma ei saa aru, miks nad nagu lükkesid selle homseks? Kas see oligi niimoodi mõeldud või see oli sellepärast, et kõik... Update äkki või? Kõik serverid olid lihtsalt nii ülekoormatud ja kõik oli täiesti... Ma arvan, et jah, see teine värk, sest seal oli kirjas, et nad teevad maintenance, mis iganes see sõna on. Igastas ma nägin kedagi siin palleriga sõitmas, nüüd lähme peale. Jah, ma tapsin tõen. Just praegu? Ei, enne. Siin olid on ju. Ei, just praegu sõitis keegi mööda mingi 30 sekundit tagasi. Näen inimesed. Inimest. Mingi vend asja mingi. Tiimikas. Maas. Juhu, chill. Mul on vaja assault referit. Ja mul on SMG kuule vaja. Jätta SMG kuulid mulle. Tegelikult ei, võta. Tuleb kohe. Oh, SMG kuulid. Kõik on botid, pole veel päris inimest näinud. Kas, kui need on Chalk Splashed, siis ma kannan neid. Mis asjad? No, kui ma leian, siin ma ütlen. Või, võt, seda tahan minna küll. Sinine Drum Shotgun on päris hea asja. Mingi laskmine käib seal pool. Southwesti pool. Oh, rift. Lendame peale. Meteoriit, lõme meteoriitile. Võime ka sinna anna. Siin on hea snaipida. Junk Rift. Ei ole ka. See vist ei ole lootetud. Võtli miin ei ole lootetud. Ei ole jah. Siin ei ole käida. Hau, sa leiad neid asju. Ma leidsin. Kolmas december. We have to be online. Peame. Vaata, kas ma olin inimesi, keda lasta äkki. Täpselt sinna al ka, noh. Kui ei tea, siis jah. Kus? Näitan. Joo! 26. Mark. Aale jään. Renderi distance täiesti pekkis. Ma hüppan alla, tšau. No, ta on päris inimesed. Well, too late, no. Kus see sniper oli, mida sa ennem näitas? Oh, Rudi. Oin sa tõdu nüüd, chapter 5 trailer on nüüd väljas. 26 veel.
Ah, se on se. Ma ei tea, kas hakkab minema või? Ma ei rushi, mina ei rushiks neid, nad tunduvad suht sead. Kus nad on, Margi? Seal, samas. Aa. No ma nägin neid imetse seal, nad võibolla liikusid. Ma arvan, et jah, see on teine variant. Näga tulla. Siin ju. On jah. Ma saame vaha va? Jaa, okei. Okay. Ma oon vist teed. Jah. Näksib ei... Ai, pekki no. Kas sa... Kas sa saan talle kordagi pihta? Ei saanud jah. Kuidas nii? Ma sakin seda asjad ise ka. Ta oli Nintendo peal vä? Ei, tema oli PlayStation peal. Ta tiimikas on Nintendo peal. Jaa. Ei no või, et me nüüd, ei, me ikka saime selle PlayStationi tüübi poolt kotti, ei no või, et me Nintendo, mida? Dude, how me saime uuesti matchi? How? Kõikidel visatakse praegu Fort kinni. Ei no hea peal. Lähme tastisse, vaatame, mis see timer ütleb. Oh jah, ta või. Yo guys, how did you like the live? Kas FNCS backpack on palju terve? Ma ei tea. Üks mõelgust. Sest kui meil on FNCS võitja siin, siis ei no way, et ma teda näha tahan mängus. Loodame, et ta surub ära. Kogu faldab meil või midagi. Väike ma olen lihtsalt down ja see backpack võib olla palju terve. Ma ei tea. Tiivad värtsitse ka. Tasti. Tiivad. Liiga vara. Kriiko! Või! Siin on nüüd võimalus see, et see timer on bug. Ja mis asja? See näitab 2 tundi. 2 tundi? Jah. See on mingi vana server vist. Tšaag, tšaag! Või ei, ma ei tea. Igastas. Ma olen siin. Let's go, Grey Pistol! Me võidame selle mängu. Jaa, minuga on juba keegi. Lõpe tšaagi sisse praegu. Minuga on juba mingi hingav ellus olen. Ma ei soovi teda, et ma lähen... Lise pole streami kinni. Paneb. Jah. Noo. Ma ei mõni, jah. Mansman liivi, tegin take tell ja Mansman liivi. Nii toksikult see olla saab, ma räägin, ma olen. Noo. See oli ilmselt üks. Ei, minna kui see event ei olnud nii lahe isegi. See oli ka miit, noh. Mulle tundus see nagu... Ei, minna kui... See oli isegi hea. Sellest on palju paremaid olnud. Okei, sellega mul arvast on. Nagu, noh... Kõik olid nii hyped up, chapter 5, noo... Ja siis lihtsalt see on, noh... See on, ei... Palju või, mina olen näinud seda uut trailerit. Nii et kui sa oled reaktsioni, tuleks selline kõrse. Ma tean, et seal tuleb mingi Peter Griffin. Jah, seda teevad kõik juba.
30. Ah, sa juba oli failid või? Ta päris inimene. Miks, miks kõiki sa peabki need launcher olema? Ja tal on tiimikas, palun, palun abi. Hello. Shopping cart päästab päeva. Kas sul on AR ja mat, mul on nüüd kuus? Mul on isegi. Tapame tiimik ära. Okei, okay, okay, what the? Ja me saime kus. Keegi pani snaipi mulle. Ja me saime kõrvat, me saime kõrvat. Minu arvas. Näen. Maas. Ah, miks ta nokt on? Ta on tiimikas. Mis on siin samas? Elim. Mul läheb selle rohkem, okei. Okay. Ta, ta tõmbas otta. Ta tiimikas. Ma tõmban selle. Ma panen chugi peale. Ma näen jaa. Even though mul on 30 elu. Mul on medkit. Okei, okay, no see sobib. Palun paane seda tagasi. Võib ka nii. Kohe vaata. No sobis. Noh, ma võtaks selle. Aitäh sulle. No nii. Kus see Epic oli? Keegi glidib siin. Oota, Epic on siin. Ah, neid siin, neid siin. Ma nägin... Sa tõmbasid siin chestist või? Jaa, ma nägin glidimist. Okei. Okay. Üritame leida. Oh, kas sul on rocket emmat? Näed, seal oli küsimus. Ah, sa kasutas ise. No, mul on halb mõnuki. Oh. Näha. Tule peale. Jah. Mul on vaja shield'e koguda. Mul on need minise sulle pakka. Ja üks airstrike. Seda ma ei taha, mul on rift. No ei hüppe tulla mulle kallale. Kallale? Ei. Airdrop, kui tahad minna? Kus? Jah. Laserid lõpetas selle ära. Vaatame... Au, sa seda veel tegid? Ma olen äga. Kuidas? Sest ma olen äga. Ja noh, ma olen ikka Eesti parim YouTuber. Fightist on suva. Ja nagu te näete, facecamist kõik ilusam ka. Jah. Jürgen Agir trusted on the comment section. Absoluutselt kõtja. Heitige nii palju kui tahate, mulle teeb see end kasu. Tahada? Ikka. Ma kannan seda Chuck Smashi rifti asemel. Ära! Ärge aega mind taga. Ah. Igas ta seal käib fight, et spreime kaugelt ja oleme revedad. Finish him! Kus on nagu inimesed on? Siin! Jättis natukult. Nakt. Ja ta ei tea, kus tiimikas on. Kui tahad? Ei jäta. Lastakse. Lasen maha. Ma nüüd üritan. Maas. Assist. Jee! Nii äga, ma sain assist.
Mõeks täiega shotgun jammat vaja? Mul on. Mul ei ole. No, ma sain network warningu. Mul on ka X seal üleval asakul. Jaa, ma räägin. See on kõigil. Fortnite paneb oma serverit kinni. See on kõigil. Ei vaata, see maintenance, mida nad mõtlevad selle all on see, et nad lülitavad serverid välja ja panevad fännid endal serverruumi. Siis ma lülitan nemad välja. Jaa, not possible. On. Luute. Kus on loot? Mina tahan loota. Mina varastan ära loodi. Proovi. Päris inimene vist. Kus. Ma näen teda. See on külje pealt ikka. Suht loomadeks. Knocked! Võibolla oli jäänud 36 elu. Ma tean, sest et ma sain... Proximity! Dude, how ma elus olen? Oh, kuidas ta elus on? Ha? Api, okei. Võtta, ma just ennast õhklusin. Miks see mingi kaks inimest on? No, that's crazy. Nii palju siis sellest. Kus ma sind rabutin siin samas? Jah, hea meelega, ma tahaks oma asju tagasi. Okei, kaks killi, sobib. Full lege loot, sobib. Imagine me võidame peale live event. Nagu... Ei mind see meie teine mäng, aga oleks tore küll, kui ma võidaks. Kahtlane tunne, et serverid on kinni pandus. Palun, ärge hakkakes friima. Palun. Ma ei usu. Sissides inimest on elus. Ma üritan siis enda loot kohta minna. Mhm. Kuskil seal. Rocket on maailma. Oota, ma leidsin. Okei, aga... Kas sa kasutad roketi, et on? Ikka. Okei. Ei maks shielda vaja, kui sa lead kuskilt. Ma ei saa aru, kuidas... Miks see mänd hakkas 60 eluga mulle peale tulema? Vaat, sellest ma aru ei saanud. Shieldi tõesti ei ole vähä. Vist nüüd on. Nüüd on välja vähä. Kas seal ei enda? Kus ma selle tiib ära tapsin? Ei. Siin. Ei ole. Näis siin. Oh, amma. Let's go. 7 kuuli, 7. Vaatame, kus need laskmised siin on. Ma tahaks ka midagi kärida. Mul on tegelikult shield, aga ma tahaksid kasutada need shark splashid. Jah. Oh, me võiras on chest äkki, siit saab. Shark splashid. Kes sa saad? Tule võtta, ei tegad ma, oota ma... Ma saaks siis 4 kokku nii-öel. Jaa, kogu neid. Sure. Kanna neid. Kus sa tõid? Ma ei tea sulle. Kasutame kõik ära. Siin on midagi sinist. Ja see on infrared rifle. Oh, minisi! Aa, on jah.
Aga ainult üks, let's go. Sest... Me kallalla. Oota, kas sa kasutad rocketit? Jah. Poole vähe ämmam aga. Oota, ma natuke kogun õunu igaks jooks. Mul on lihtsalt liiga palju rohkem. Kahtlan tunne, et sul läheb nüüd vähem. Veel Jack Splash, kes oleks arvanud? Noo. Toi, lähen peale. Aa, ma valetasin jama. Oli mingi sniper rifle. Ma olen nendel peal, ma ei tea kus nad on, mis nad plaanivad. Aga mis olen siin? Annan siin. 38 maas. Eegi teine limmis nüüd. 57 cracked, 57 uuesti. Mark, knocked. Ja ma missin kõik shotit. 57 elim. Nice. Aga et seda läheb olema. Mul oleks tegelikult rohkem puule vähe järke. No... Appike nagu palju looti. Mida sul väga vähe on? Rockets. Seda ma anda ei saa. Seda mul endal vähe. No, seda ma arvasin ka. Oota, veel. Mis hiile sa kärjad? Ma kärjin Jack Splashia nagu alati. Ma siis kärjin minise. Ikka. Rocket amma. Kahtlane tunne, et keegi laseb kuule minu nagu maja ees. Ma arvan, et kuulan mingid paugud käivad. Ilu tulemast. Seal vend, kuskil seal. Lasin maha. Nägin liikumist. Jah, ütlesin. Nice. Jah, võrin. Mis seal on? Midagi erilist. Natuke rohkem tõmmad. Kõige siin? No toi, tuleb ära. See on olnud 7 või? Mul rohkem kelle kui laui viial. Ei no päris kri... Oh, laama. Ma palun, ma tahan searchida seda. No searchi siis. Let's go. Palun mingi hea. Ma palun, laama, anna mulle kuldne. Assault rifle. Oh, searchi seda laamat nagu sa searchid oma isa. Ma plörin selle. Na. Searchi seda laamat nagu sa searchid. Aja, ma just ei öelnud, aga see tüüb siin oma editor ka. Me tegelikult tegime täna ka päeval ühe video, aga ta mul ei rekordinud häält ja ta oleks suht peke, kuna me kaotasime kõik mängud. Võime insertida montaaži siia. Võib kaotamisse montaaž. Oleks põll. Või ma katin terve selle osa välja, kus me ütlesime, et me tegime kaotamismontaaži. Sa võid ühe speedlapsi teha kõikidest kaotust. Ja kuidas ma närvi läksin, või noh, tähendab seda juhtunud. No sind on kuulda sorimes. Aha! Oi, kui rimees tuleb. Jookseme ära. Tule siia. Ei. Noh, ta on viis inimest on ära. 3-6 no-scope, ei. Ruudi droppi, 5 killi mängus. Ei, mul on 4 praegu. 360. Mine, oh, ma õppin ülesest. 360. Põgenen sinu ees. Kas te olete? Ma vist nägin ühte, oota korra. Tulen. Ah, vist, ma kordan üle, vist. I want fight. Airdrop, lähme sinna. Sinna
läheb ilmselt ka see teine duo. Et me lähme sinna. 2001 saara. Rift. Teeme veel rifti. Oota, äkki ootad mind ka järgmine kord, kui see rift läheb. Ei. Asso. Lõpame maha selle siis. Nii, maas. I'm here. You get nothing. Ah, mul on taktika, nii et suva see. Mul on lege. Mul on lege taktika. Ah, mul on lege pump shotgun. Mul on epic taktika. No nii, kus te olete? Nii kui kõik kämpad pushis. Seisemel teeb stormi, siis teeb rahulikult. Oi, pekki, ma ei viitsi enam. Ma ei kannata. Ma jään sekundiks seisma. Ma jään 9 sekundiks seisma ja ma saan... Kus? Ma arvan, et sa oled ülevalt mäotsast. Pestime. Ma arvan, et sealt. Täiesti õige, need mänsid ilmselt skoopisid mind pikka aega. See on nagu see sekund, kui ma seisma ei, ma sain kohe snaiper. Jaa, seal on snaiper, näen juba. Ära mine välja. Kämpa soonis. Ma võin lasta roketi. Sinna mu hiili läks. Lase. Me oleme soonis ja nemad ei ole. Nad peavad... Jaa, meil on eeldrop kõrval. Lähme airdropi, Ave. Tüüd, sa ehitasid otsa mulle ette. Ma lihtsalt pean snaiperi kindlaks tegema meie asuga. Okei. Okay. Lasen maha. Tuleb olla. Otsiak, võta see endale. Mis sa oid sealt? Ah, sa oled rööfil läge? Oos. Nagu mulgi. Ma ei tea, kas see on hea praegu... Nad ehitasid tagasi selle, ma lasen uuesti roketiga. Nad pead nii kuni... Jämmid lasti kuskilt, ma ei ole nüüd kindel kust. Jämmid lastakse kuskilt mujalt. Oleme siin, me oleme soonis ikka veel. Olen. Okei, okay, seal on enam kedagi. Ja ma näen, sealt mäe otsas, ma proovin, oota, ära piik. Umbes sealt, et ära piik. Jah, võiks ta siis nii teha. Siit väiksest aknest... No see meie airstrike nii teha. Oh, viski, oota, viski. Võtta ise. Ooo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 o
Ma olis pidanud rohkemis. Kus läks? Kus? Ei, see ei läinud talvist. Kahtlane tunne, et keegi on meil kui otsa siin samas kohe. Jaa, ei, ma ei tea enam. Paneme veel etraike või? No, pane. Ma vaatan, kas see lendab veel. No, miks on siin mingi seina? No? Ei, see ei lendab siin väga. Paneme uuesti. Läheb. Ma olen ikka saunis! No, that's crazy! Oota, teeme mingi kõrge baasi, sest nemad tahad hakkama meid pushima. Hei kirjab Skybase, that's crazy! Kus? Lase ma olla või? Kus? Seal üleval taevas. Samas... Me peame... Respekti tõrnata. Me peame respektima ta Skybase ja need... Aunast snaipivad meid, jah. Ma tegin ühe... Ma tegin ühe friendly lasu, friendly lasu. Friendly lask. Um,
Ma just exposisin ennast, ma olen loll. Dude, chill. Ei, ma teen, ma natuke Keegi pani hirmutan. rifti just. Kes aanas kaidivad meille peale. Perut. Vist. Mingi veni glaidib siia pala. Viska sinna airstrike, airstrike, airstrike. Mul ei ole enam seda, ma ehitsin ülesse pala. Saad sa ise võtta vä? Sina oled lähemal, edita alla ennast. Okei, okay, fine. Loodan, et see airstrike ikka veel nagu kätte saadav on. Jos on kätte saadav, väga. Proovime. Vaata, et sa täpselt talle peale viskad. Vist ta läheb. Ei, ja ma seda snaipi ise. Ah, sa saasid pihta? Läks või? Mul on sulle minisi, kui sa tahad. Jaa, ikka. Kus sa oled? Ah, veel üleval. Meid lasti, või? Kus, ah, see airdrop. Juut, kus see järgmine zone on? Me peame midagi tegema, laseme... Tuba. Tule minu juurde, mul on teaks plasse. 77. Ja, okei. Okay. Torm. Miks ma... Mida pekki? Jaa, okei, okay, ma pean siin raportima. Ja. Ei, vaat seda ma ei kannata, mul on hiirel mingi glitch, kus ta hakkab ise enesest laskma. No. Ta hakkab lihtsalt ise laskma. Mis me teeme? Mul on vääraka siir. Nagu ta hakkab laskma, siis ma lasin ennast õhku tänu sellele. See oli... Tikkana.